Mama. Red net viel, Gwen, das kostet nur Energie. So, hammer gleich. We can do this. Wie gesagt, ich mach mir eher um die Wölfe Gedanken als wie um alles andere. Brücke der Einkehr. Das freut mich. Für die Brücke, net für mich. Ah, dort vorn. Weil das is noch ein schönes Eck. Ich hoff, dass mer's ohne Angriff der Wölfe schaffen. I could eat anything. Ich weiß, ich weiß. Boah, das kann lang werden. Aber wir müssen da jetzt durch. Just end it. Not much farther now. Hang in there. We can do this. Richtig. Super. Und jetzt der Schneesturm auch noch. Wow. Also bei der Astrid kannst zuschauen, wie die Energie runtergeht oder die Gesundheit. Gleich hammer's. Geil, endlich. Schutz und Sicherheit und Wärme und ja. Und nein, ich werd jetzt die Hauptgeschichte net komplett fertig spielen. Sicher net, ich nemm alles mit. Stay with me. Wie's in Willowy geht, aber ich glaub, das werd mer dann in Episode 4 erfahren. Ja! Wir sind da. Wir sind da, da, da. Obwohl wir viel Schuss und Munition verbraucht haben. Ja. I'm right here. Thank you. Gern geschehen. Wo ist der Dimitri? Wo war der Dimitri? Na, das war er net. Dimitri. Da ist. Na. Sag amal. Dimitri. Na, mit dem kann i aa noch net redn. Verabreiche. Ja, super. Wo is der Dimitri? Noch amal. Na? Ja, wo is der? Da. I'm gonna check you over. Get some rest now. You need it. Bringe die Ausweise zurück. I'm sorry. I found her. She didn't survive. Aha, okay. I'm sorry. I couldn't find who you were looking for. I hope they survived and they're safe somewhere. Search for them. Please. I'm sorry. I found her. She didn't survive the crash. I'm so sorry. He was lost in the crash. I'm sorry. I couldn't find them. Find them, please. I'm sorry. I found her. She died in the crash. I didn't make it through the crash. I'm sorry. I couldn't find them. Find them, please. Oh, da hammer einen Schrank zu durchsuchen. Sam. I'm sorry. I found her. She didn't make it through the crash. Hammer jetzt alle? Winston Churchill. He was lost in the crash. Ruby. He didn't make it through the crash. He didn't make it. Sprich mit Pater Thomas. Da hätten mer sogar einen Kochplatz. Sehr gut. You made it. I prayed that you would. Yes, I made it. And I found another survivor. In bad shape, though. Found the insulin, too. Thank you, my child. This is a big help. Weather's turning worse. I fear another blizzard is on the way. How can you tell? The farmers of Pleasant Valley have been part of my flock for years now. Over that time, you start to see the patterns of things. Blizzards are common this time of year. We're due for another one any day now. And then what? Normally, we'd hunker down with a stack of firewood, a full pantry, and wait it out. And now? Even with what you've done, we'll have to pray we survive long enough for the weather to clear. Prayer is your thing, Father. You handle that. Between the plane crash and the houses in the area, I'm gonna pull together whatever supplies I can find. Maybe between the two of us, we can keep these people alive. May God watch over you, my child. Kapitel 3: Nahender Sturm. Still some names missing from the passenger manifest. Became delirious and wandered off, maybe. Okay. God, I'd eat anything right about now. Ich weiß. Du bist gleich wie dei Göttergatte. Nur ans Fressen denken. Ah, boah. Ja, wir müssen damit. A bissel was halten wir uns aber aa. Wart einmal, wie viel Vorräte müssen wir denn anlegen? Oh, alter Fuchs. Nahender Sturm. Suche die vermissten Überlebenden und bringe sie zurück. Scheiße. Okay. Da können wir nix mitnehmen. I think I can use this. Umlagern. So. Naja, da schaut's auch sehr müde aus. Scheiße. Boah, der Sturm ist ja, boah, eine Katastrophe. Also das wird noch brutal. Das wird wirklich noch brutal. So. Okay. Was haben wir da alles herinnen? Feuerholz, das können wir dabei selber alles brauchen. Gut. Ich glaub, glaab, Antiseptikum hammer da dabei kalt gestellt, genau. Aber leider siehst du, das laaft alles so schnell an. Gut, wir werden jetzt da mal Pause machen. In der nächsten Ausgabe werden wir dann einmal die Lage sortieren, wie man so schön sagt. Ah, I'm starving. Ich weiß. Ich weiß, dass du verhungerst. Ich weiß, dass du verhungerst, Mädel, aber das ist jetzt derzeit unser geringstes Problem. Da hammer noch a bissel a Gwand einerghaut, das werden wir. Wir müssen den Rest holen. Gut. Ja, und die Wölfe werden meine größte Sorge sein. Das kann ich jetzt schon verraten. Okay, okay, okay. Alles okay. Nein, nichts ist okay. Wir haben irgendwo Stoff da. Siebenmal Stoff, zweimal Verband, bitte. Weißt was? Zweimal legen wir noch. Oder einmal noch. Okay. Wir dann den Stoff oder beziehungsweise einige der Verbände, werden wir da einer tun. Und zwar umlagern. Genau, das halten wir uns jetzt einmal a bissel. Alle umlagern. Alle umlagern. Alle umlagern. Wir müssen das nochmal umgehen. Boah, das wird a langes LP. Das hab ich jetzt schon gesehen. I would drink almost anything about now. Ja, ich weiß, du würdest sogar dei eigene Pisse saufen, hast du eh schon mal erzählt. Okay. Nehmen. Jetzt hat sie wieder en Durscht. Die Frau is gigantisch mit ihrem Durscht. 50 Kilo, das kommt uns ja glatt wie gerufen. Da is meiner. So.